Plumero. Uy, cómo vuelan esas cositas. Sí, como en la Segunda Guerra Mundial. Como si fuera ceniza y todo elegante. Voy a patear eso, a ver. Ay. Pues puta, pero no pasa. Uy. Mira, mira, mira. Mira esa nube. Eso como vuela. Pero, uy, fue. Eso como voló, mira, mira. ¿Cuál parió que para acá no? Bueno. Uy, güey, pucha, eso como vuela. Uy, esa se va a correr o no. No se les logra apreciar bien el humo, pero está saliendo demasiado. ¡Ay! Este güey, puta, yo. ¡Puntalo para allá! Bueno, pues. Y hay más, ¿no? Sí, sí. Mira que todavía ese fuego sigue vivo. Se apagó, se apagó. Entonces ya se acabó.